No tere, Merle, palju õnne sulle! Ma väga tänan. Kuidas sa ennast tunned? Tohutult hästi. Ma olen nii õnnelik. Kõige suurem tunnustus minu jaoks on inimeste tunnustus, rahva tunnustus, sest tuhandid ja tuhandid ja tuhandid hääletasid. Sa ütlesid, et sa lasid isegi emal hääletada. Kas see oli raske teda veenda või ta oli kohe nõus? Ei, minu ema on nii armas, et loomulikult. No nomineeritute seas oli ainult naisterahvad. Mis see sinu jaoks tähendab? See kord oli ju niimoodi, et mehed ja naised olid ühes kategoorias. Muidu on ikka, et on naisnäitlejad ja meesnäitlejad. Ei, no see on tore. Aga veel toredam on, et võitis inimene ja naisnäitleja. Palju sul neid mune juba kodus on? Neid on kaks. Ja kus sa need omal paned? Mul on kodus selline riiul, riiuli peal on. Ja seal on ka teised auhinnad, mida sa oled võitnud. Jaa. No suur aitäh sulle ja veelkord palju-palju enne. Aitäh! Aitäh!